Bonjour à toutes et à tous. C'est sous le buste de Marianne, avec tous les symboles qu'elle nous évoque, que nous avons choisi de célébrer avec vous cette journée internationale des droits des femmes du 8 mars à Pézenas. Si des progrès immenses ont jalonné l'histoire de la condition et du rôle des femmes dans le monde et la société, il reste encore du chemin à parcourir. Statut social, liberté de vie et d'expression, accès à l'éducation et aux soins, parité professionnelle ou institutionnelle, contraception, droit de vote, dignité ne sont pas encore respectés partout. Partout, des avancées peuvent et doivent encore être obtenues. Cette journée existe d'ailleurs pour le rappeler, pour nous inviter à défendre nos acquis et à obtenir de nouveaux droits. Dans le contexte sanitaire actuel, nous aurons une pensée particulière pour celles qui ne peuvent plus travailler, celles qui œuvrent dans les services hospitaliers, les maisons de retraite, à la maison, et qui sont souvent en première ligne pour recevoir l'impact de cette crise sans précédent que nous vivons actuellement. Le rendez-vous du 8 mars nous invite donc à ce moment de réflexion sur la place des femmes dans notre société. Cependant, cela ne nous semble pas suffisant. Aussi, dans les mois à venir, nous vous proposerons de découvrir des portraits de femmes, artistes, chefs d'entreprise, enseignantes, soignantes, mères de famille, cette moitié de l'humanité sans qui la vie ne serait pas. Aujourd'hui, nous avons souhaité rendre hommage à l'une d'entre elles, artiste engagée qui a porté la parole des femmes pendant de nombreuses années, accueillie plusieurs fois à Pézenas, notamment au Printival. Anne Sylvestre, disparue en 2020, symbolise cette parole libérée. Enfin, nous tenons à remercier toutes les personnes qui ont accepté sans hésiter à nous accompagner, autrices, comédiennes, chanteuses, réalisateurs, plasticiennes, pour vous offrir ce moment. Au nom des élus et de toute l'équipe municipale, je vous souhaite une excellente journée faite de réflexion et d'action. Ok, on n'appuie pas. Hein. Est-ce qu'il y a des esprits présents ce soir? Nous sommes là pour vous écouter. Si vous êtes là, manifestez-vous. Mais non! Ah merde, c'est Seb, il est chiant. Désolée. Si vous êtes là, dites-nous qui vous... Oh, non! Ok, c'est tout. 98 F. Merci, hein, c'est très généreux. Ah, 98 F, c'est un tour de poitrine, non? Il y a une enceinte à vous qui avait des gros seins? C'est peut-être F98. France 98, c'est peut-être toute l'équipe de France 98. Mais ils sont pas morts. Ah non, mais attends, c'est Nino Ferrer. Il est mort en 98. Mais comment tu sais ça, toi? Merde. Qu'est-ce qu'il y a? Seb, j'ai des messages de son frère, il a eu un accident. Oh merde. Et c'est grave? Non, non. Non, ça va, c'est bon. Ok. Oh, putain. Quoi? Il va bien? Ouais, c'est trop bizarre. Mais quoi? En fait, on s'engueule pas mal en ce moment, et ça fait 2-3 fois qu'il pète un peu un câble. Comment ça, il pète un câble? Ben... En fait, quand je lui ai dit que je venais ici ce week-end, il s'est carrément énervé et il m'a balancé contre le miroir de la salle de bain. Oh putain! Le truc a explosé, il y avait du verre partout. Et là, il vient de traverser une baie vitrée. Mais quel gros bâtard! Mais non, mais le connard! Pourquoi tu nous le dis pas toi aussi, là? Mais clairement, il y a quelqu'un qui vient de prendre ta défense, la Béné. Attends, mais tu crois vraiment que c'était Nino Ferrer? Je sais pas comment t'as fait ça, mais merci. Non mais sans déconner. Bah ouais, bah attends, On sait même pas qui c'est. En tout cas, c'est un truc de ouf. Je suis désolée, Béné. T'as bien fait d'en parler. Juste une femme, Anne Sylvestre. Petit monsieur, petit costard, petite bedaine, petite saleté dans le regard, petite fredaine, petite poussée dans les coins, sourire salace,
petite ventouse au bout des mains comme des limaces, petite crasse. Il n'y peut rien si elles ont des seins. Quoi, il n'est pas un assassin, il veut simplement apprécier ce que la nature met sous son nez. Mais c'est pas grave, c'est juste une femme. C'est juste une femme à saloper. Juste une femme à dévaluer. Je pense pas qu'on doive s'en inquiéter, c'est pas un drame. C'est juste une femme. Petit ami, petit patron, petite pointure, petit pouvoir, petit chéfaillon, petite ordure, petit voisin, petit professeur, main baladeuse, petit curé, petit docteur, parole visqueuse, entremetteuse. Il y peut rien si ça l'excite. Et qu'est-ce qu'elle a, cette hypocrite ? Elle devrait se sentir flattée qu'on s'intéresse à sa beauté. Mais c'est pas grave, c'est juste une femme. C'est juste une femme à humilier, juste une femme à dilapider. Je pense pas qu'on doive s'en offusquer. C'est pas un drame, c'est juste une femme. Petit mari, petit soupçon, petite incartade, petite plaisanterie de salon, petite rigolade. Fermer les yeux, on n'a rien vu. Petite souffrance. Et trembler qu'une fois de plus, il recommence. Inconvenance. Quoi ? Si on peut plus plaisanter, on n'a plus qu'à se la faire couper. Non, c'est vrai, il est pas un monstre, et c'est l'épouse qui prend la honte. Mais c'est pas grave, c'est juste une femme à bafouer, juste une femme à désespérer. Je pense pas qu'on doive s'en séparer, c'est pas un drame, c'est juste une femme. Mais dès qu'une femme, messieurs, mesdames, est traitée comme un paillasson, et quelle que soit la façon, quelle que soit la femme, dites-vous qu'il y a mort d'âme. C'est pas un drame, juste des femmes. Va, ne retiens pas tes ailes, ma chérie. Mais tu en as de si belles, toi aussi. Ne cherche pas à comprendre. Moi, je sais depuis longtemps qu'un jour se défait le tendre, que l'amour change de camp. Mais tu t'es trompé de page, le tendre n'a pas changé. Il n'a pris qu'un peu de large. Il a voulu voyager. Va, déplie-les bien tes ailes, ma chérie. Il faudrait que tu essaies, toi aussi. Que sais-tu donc de mes ailes, de qui me les a coupées ? Qui a piégé l'hirondelle pour la mettre au poulailler ? Moi, la vie, tu peux me croire, je ne l'ai pas demandé. C'était ma plus belle histoire. Ne va pas me l'abîmer. Moi, je t'ai lissé les ailes, ma chérie. Mais je peux lisser les tiennes, moi aussi. Ça ne se fait pas si vite. Déjà, tu ne comprends plus. Tu as l'âge de la fuite. Moi, celui du déjà-vu. Mais tu restes à ras de terre. Celle où je t'ai fait marcher. Mais pourquoi toujours te taire ? Il le faut pour t'écouter. Mais oui, j'ai toujours mes ailes, ma chérie. Mais tu as ouvert les tiennes sur ma vie. Et s'il faut que je revole, laisse-moi m'habituer. Ne dis pas de choses folles. Tu as toujours su voler. Mais tu fais de la voltige. Tu pourras voler plus bas. Et si je prends le vertige ? Je volerai avec toi. Et nous garderons nos ailes, ma chérie. Ça serait une pause entre deux sonneries. Quand le bruit se repose, un soupçon d'accalmie. Ça serait un silence au milieu du fracas. La minute d'absence où on ne répond pas. Un petit temps d'arrêt, s'il vous plaît, je crois qu'il me faudrait juste un peu de secret, juste un peu de secret. Faire un palier, rien qu'un petit palier. Grappiller cet instant pour mettre innocemment, pour mettre impunément un peu de flou dans mon emploi du temps. Ça serait un mensonge entre deux vérités, une question qui plonge avant d'être posée. Ça serait une fable au milieu des discours,
une fuite improbable, un ultime recours. Même si ça dépayse, oh please, il faudrait que je dise juste quelques bêtises, juste quelques bêtises. Faire un palier, rien qu'un petit palier, grappiller cet instant pour mettre innocemment, pour mettre impunément un peu de flou dans mon emploi du temps. Ça serait un scaphandre au milieu des requins, quand la chair est si tendre et l'habit si mesquin. Ça serait une esquive à ce monde de voyeurs, la défense passive, armure du rêveur. Sans beaucoup d'exigence, je pense qu'il me faudra d'urgence juste un peu de silence, juste un peu de silence. Faire un palier, rien qu'un petit palier, grappiller cet instant pour mettre innocemment, pour mettre impunément un peu de flou dans mon emploi du temps. Faire un palier, rien qu'un petit palier, grappiller cet instant pour mettre innocemment, pour mettre impunément un peu de flou dans mon emploi du temps. Le mari de Marivonne était mon amant. Quelquefois, je m'en étonne, encore maintenant. Au début, tout feu, tout braise, il était gentil. Quand il se mettait à l'aise, il refaisait le lit. Il me disait « Tu es belle ». Après, comme avant, il descendait la poubelle en repartant. Là, petit bonhomme, comme on est bien élevé. C'était grâce à Marivonne, il me l'avait caché. Là, petit bonhomme, comme on avait bien menti. Ma femme est une matrone, il m'avait dit. Le mari de Marivonne était mon amant, mais il m'appela Bobonne au bout de pas longtemps. Puis je rencontrai sa femme qui me dit « Merci, depuis qu'il vous a dans l'âme, il ne vient plus ici. » Il m'avait dit « Marivonne est un vrai boudin, toujours elle me cramponne et ça me dit rien. » Là, petit bonhomme, comme on est mal élevé. Marivonne est très mignonne, il me l'avait caché. Là, petit bonhomme, comme on avait bien menti. Ma maîtresse est une conne, il lui avait dit. Le mari de Marivonne n'est plus mon amant. Comme il n'a trouvé personne, il est chez sa maman. Marivonne et moi, on pense qu'on pourra bientôt se prendre un peu de vacances, un peu de repos. Mais voilà que Marivonne m'apprend ce midi, sa belle-mère lui téléphone. Elle vient aussi. Là, petit bonhomme. Ça commence à se gâter. Il la prenait pour sa bonne. Elle en a eu assez. Là, petit bonhomme. Comme on avait bien menti. Ma mère est une gorgone, il avait dit. Le mari de Marivonne a pu se recaser. C'est Sophie qui lui redonne un peu de volupté. Au début, tout feu, tout braise. Il sera gentil. Quand il se mettra à l'aise, il refera le lit. Il lui dira « Tu es belle ». Après, comme avant, il descendra à la poubelle en repartant. Là, petit bonhomme, mais ça ne va pas durer. Quand il lui dira Bobonne, elle va se tirer. Moi, sa mère et Marivonne, on l'a bien dit à Sophie. On t'attend, ma toute bonne, dans le midi. Si longtemps ça recommence,
On va se retrouver toute une colonie de vacances. On va bien s'amuser. Tu vas voir. S'il vous plaît, soyez comme le duvet. Soyez comme la plume d'oie des oreillers d'autrefois. J'aimerais ne pas être portefaix. S'il vous plaît, faites-vous léger. Moi, je ne peux plus bouger. Je vous ai porté vivant. Je vous ai porté enfant. Dieu, comme vous étiez lourd, pesant votre poids d'amour. Je vous ai porté encore à l'heure de votre mort. Je vous ai porté des fleurs. Je vous ai morcelé mon cœur. Quand vous jouiez à la guerre, moi je gardais la maison. J'ai usé de mes prières les barreaux de vos prisons. Quand vous mouriez sous les bombes, je vous cherchais en hurlant. Me voilà, comme une tombe, et tout le malheur dedans. Ce n'est que moi. C'est elle ou moi. Celle qui parle ou qui se tait. Celle qui pleure ou qui est gaie. C'est Jeanne d'Arc ou bien Margot, fille de vagues ou de ruisseaux. Et c'est mon cœur, ou bien le leur. Et c'est la sœur ou l'inconnue, celle qui n'est jamais venue, celle qui est venue trop tard, fille de rêve ou de hasard. Et c'est ma mère ou la vôtre, une sorcière comme les autres. Il vous faut être comme le ruisseau, comme l'eau claire de l'étang, qui reflète et qui attend. S'il vous plaît, regardez-moi, je suis vrai, je vous prie, ne m'inventez pas. Vous l'avez tant fait déjà. Vous m'avez aimée servante, m'avez voulu ignorante. Forte, vous me combattiez, faible, vous me méprisiez. Vous m'avez aimée putain et couverte de satin. Vous m'avez faite statue, et toujours je me suis tue. Quand j'étais vieille et trop laide, vous me jetiez au rebut. Vous me refusiez votre aide quand je ne vous servais plus. Quand j'étais belle et soumise, vous m'adoriez à genoux. Me voilà, comme une église, toute la honte dessous. Ce n'est que moi. C'est elle ou moi. Celle qui aime ou n'aime pas. Celle qui règne ou se débat. C'est Joséphine ou la Dupont, fille de nacre ou de coton. Et c'est mon cœur, ou bien le leur. Celle qui attend sur le port, celle des monuments aux morts. Celle qui danse et qui en meurt. Fille bitume ou fille fleur. Et c'est ma mère ou la vôtre, une sorcière comme les autres. S'il vous plaît, soyez comme je vous ai rêvé depuis longtemps, libre et fort, comme le vent. Libre aussi, regardez, je suis ainsi. Apprenez-moi, n'ayez pas peur. Pour moi, je vous sais par cœur. J'étais celle qui attend, mais je peux marcher devant. J'étais la bûche et le feu, l'incendie aussi je peux. J'étais la déesse mère, mais je n'étais que poussière. J'étais le sol sous vos pas, et je ne le savais pas. Mais un jour la terre s'ouvre et le volcan n'en peut plus. Le sol, se rompant, découvre des richesses inconnues. La mer à son tour divague de violences inemployées. Me voilà, comme une vague. Vous ne serez pas noyés. Ce n'est que moi. C'est elle ou moi. Et c'est l'ancêtre ou c'est l'enfant, celle qui cède ou se défend. C'est Gabrielle ou bien Eva, fille d'amour ou de combat. Et c'est mon cœur, ou bien le leur, celle qui est dans son printemps, celle que personne n'attend. Et c'est la moche ou c'est la belle, fille de brume ou de plein ciel. Et c'est ma mère, ou la vôtre, une sorcière comme les autres. S'il vous plaît, faites-vous léger. Moi je ne peux plus bouger.